Misali, n bɔri ni yi ka kani. Misali, misali, haba n ku bolami na hali ti zaŋ kpe ka yaha suhuri. Man ku yɛli yɛn bɔri ni yi ka kani n ni wumdi shɛli ka ti pa saha ka a yirigila. Banzia, n maa ni niŋ amiliya di zuŋɔ yuma la ka daa lan mini a sunsuuni nama ni kanna ni di bi tɛhiri nya ni m mi ni ni nyɛ paɣa ka di bi tɛhira. M mini ban daa niŋ amiliya goli yinga puuni bɛ zaa paɣiba malila bihi. To nyini n-nyɛ gom biɛri ŋun bi biɛri bo galigi n-nyɛ li zaŋ ti ma. Misali, man daa yi fɔri ʒiya ka a yɛri ma. Pumpɔŋɔ ka n chɛ ka a gba deei li. Ti chɛ a yi daa yɛli ma ni ti chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Pumpɔŋɔ ka man chɛ tɛha maa ka zaŋ yɛlli kam zaa ti Naawuni. Pumpɔŋɔ ka a mi lan deei tɛha. Ka nyin daa yɛli Naawuni n-tiri bia ni di chɛ yɛlli kam zaa ti Naawuni. A yɛn tɛhiri ŋ-ŋɔ maa, a ni tɛhi biɛɣu yɛli ni gba ka n ku tooi lan dihi a. Bee n-di lan yi ka n kpe nti fuɣi nɛma maa ka kana ka ti zaa ʒiya. Mood shɛli a ni yaa zaŋ ti ma maa m bi fiili lala mood maa because n yɛn yi ka n ŋɔ mood ka a tiri ma. Ka ti masi maa eh a ni bɔri ni n yi ti masi maa ka n zaŋ simaali maa Tongo maa ka n bɔri maa. Amzia, a mi ni suhuyubu pam ni bi bɔri binshɛɣu din damdi a zuɣu. To amaa yɛli luɣ shɛli maa zuɣu n-nyɛ di bi tari Kpiɔŋlan Naawuni di saha maa yi ti paai ka so lan yi. Ka n bɔri ni a yɛri ma. N zaŋ watch maa n sɔŋ ma, n baŋdi so maa ya ka o di gabu. Mommy, mommy. Mommy, mommy. Momo. Momo. Kai. Kai. Momo, momo, mommy, mommy. Mommy, mommy. Agbolo. Mommy, mommy. Agbolo shi. Na a mi ti kuli lan kpɛri bihi ŋɔ na ku niŋdi binshɛɣu yaa ka di ŋmanila kamani dee a ŋubila kwaya bɔɣati pali bee wula bɔɣa wula. A lan silim ma mi yaɣa din chaɣ n gba bi mi ni yɛn niŋ shɛm ka maa mi tɛha ya dee laa m bala ŋɔ. A a a shɛli ni shɛli ni a ŋmanila di yuli a bilila zuli. A ni tira. Naa. A gbugbuli shɛli a tumtumsa shɛŋa mini ku beni n ku gom be kaman zuli ka a bili la bee wula. N gba bi lan baŋ yɛla maa shɛm. A gbalo. Momo ka di Rashida. Ka nyɛ kula ko kuɣu ʒi. A to ka gbuba. Yaa gbuba. Rashida m bɔri ŋɔ mi lan yiri yani. Kaya kaya. To ka n ti lan ʒini saɣisi ma ka a gba mi a bɔri m bɔri. Ma Rashida ka m bɔri o yɛli. Momo. Futali. Rashida. Mama Raj. Jaaku bile shi ŋɔ maa. Naa zuɣu shee je ka dinni. Moma. A nya n kara. A gugulishi zaa. Man dihiri ba, n nuuni ka bi dira. Sweetie, welcome. Baby, baby. Sweetie, ni ti lan ni shɛm ŋɔ. Na n lumiya. Ka n ŋmaa tiri. Baby, baby. Agol. Mommy, mommy. No, ma yan kana ka ana be duu ka mina mana ne. Nira maandila shili. Oh. Yin yi mi maar shee ka di ŋmanila di. Agboro. Mommy, mommy. Agbogboloshi. Mommy, mommy. Maba. Agbogbolo. To a nyɛ yili o. Agbogbolo. Yi ti ko n ʒiya dundɔŋ ka n zaŋ giraada na ti zali kpe ka chɛ o ku daali mi ka n zaŋ dahin yɛn mɛ yili maa chaɣi bi pilli dindali ka chaɣi bi maali ka yi lahi kpɛ dinni. Ah, achu, i bi niŋ la. Maa nyɛ o. Nyɛ ŋɔ yaa, man ku mi ni paɣa ŋun saɣi paɣa ŋun dɔɣi agbogbo. Ai, man man yɛltɔɣa ka shee. Agbolo, agbolo, N nyɛ ŋun bɔri shee. A yi laɣiri o, kom ka n paali yina ni ti da. Ka bia ti bɛ shɛm. Ai, ama maa, an naawo yɛltɔɣa. Mana ŋɔ maa, a to n ba maa m-bɔŋɔ. N ba maa, ayo. Wai, ai, n ba dɔɣiri n ku bala. A ba n-tab, a ba zuɣu ŋmaa n-tab laɣiri maa. Ŋuni m-pahiri ata maa, a ku piligi zuɣusaa maa n-daam ayi, ata, n ba m-bala. Kara ŋɔ maa gba ŋɔ maa puuni o zuɣu la. Di zaa ni o bɛ dinni. Bin ku kurila ŋun ba zuɣu ya bɛ di laɣa zuɣu maa ni maa. Kara ŋɔ maa gba ni o zuɣu la pam. O ba o zuɣu bɛ dinni. Ai. Mɔ ni mɔ ka ya. O zuɣu. Agbolo. Mɔmi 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 mɔmi. Agbegbele si. Agbolo. Mɔmi mɔmi. Maba, to zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a kpaŋ din chaɣi bi booni a guli shɛm. A yɛn kai kere su. A yɛn a guli shɛm. Maa mi a guli shɛm. To bi zaa ban bɛ ni maa. A ku mi so ka o bɛ yɛn yin kɔɔli buhi ni o mi a guli shɛm. Bi zaa maa n dihiri ba ka niŋdi bi binshaɣu kam ka bi bɛ ni. To ni daa sɔŋdi ba ti yaɣa maa. A gbaaya ka bi gbaai ni di ŋuna bi ni yɛn zaŋ daa maa yuli zaŋ ti ma ni i ku lahi ka hali a kira bi ku dɔɣi bia zuŋɔ ka a bɔhi o mi a bi o yɛn ni o mi amaa ka ni ka bi bi dɔɣi ma n gana o ka gana o ka bi dɔɣi ma tɔliŋ ka bi dɔɣi ma so bi bi dɔɣi ma n gana o tɔliŋ ka bi ku dɔɣi ma ka n lee n zooi labina gana o a gba to amaa a gugulesi a fa so biɛni buro hana bi ti bin wurim maa bi ka a nyɛya man maŋmaŋa ka a nyɛ laɣari man ni ʒiya ŋɔ yaa afa maa kɔbiri maa la vandapo vandapo daa n wurim kpunkpaan daani ka kana ti gbani ma tiŋa ban suɣura ka ti wurim daa ŋɔ ka yɛn nyina a dina ni chaɣi bi yaha tuma ni sheeje a ma gbuni ka o ni o ni di ŋuni n pahi suɣuro ka lee chaɣi bi wurim gili ŋɔ maa bin bɔri shɛm tarigi gooni maa bin yɛn mɛ gooni maa gili kɔɣali maa a yɛli to ka n daa chaɣi bi wurim la ka di lala ninvuɣu suŋ n-nyɛ a ka tiri ninvuɣu titali lala n-nyɛ Asanti ŋun ku ʒi kumaasi ŋɔ o mi ma ka n ʒiya ŋɔ John Mahama ka o mi ma ninvuɣu zuɣu n ka Tamale ka bi mi ma ninvuɣu zuɣu n ka Ghana ka bi mi ma kara a ni yihi laɣ shɛli na maa a baa zuɣu na be shɛli ni di zaaha nya ŋɔ maa ŋɔ ka a baa zuɣu bala ka ŋun ba zuɣu Dunia m-bala. Ŋɔ zaa di ti zaŋ li baŋ biɛhigu dunia yaha ŋɔ zuɣu. Waa zuŋɔ ti ni yi nti bɔri bindirigu ti ni ku yɛn niŋ shɛm n-di ka bi nya ka bi nya. Waa doo gariya ni tooi tammi ku tooi tam ban gari yɛla ku tooi tam a ba yɛla ti diya ŋuna ti nyuya ŋuna o ni faai siɣi ka ti yi n ti ku bɔri ti ni yɛn niŋ shɛli ka ti naŋgbani to tiŋ yaa. Ti ni na mali nyɛvili ŋɔ maa paɣiya. Biɛhigu m-bala maa amaa lee ti na ku lahi beli ka o kuna pa ti nya. Laŋkubili. Ai. Ka a di bi yiri ka yɛli ma ni zuŋɔ bin yɔn ya? Tin chaŋ maa bi yɔhim ti. Ooi! Fuɣumili maa zaɣisi ti yɔbu. Wa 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 wa. Ma, ma, di Naawuni ti ni tama ti ni ba yɛla. Naawuni bi tam ti yɛla. Ŋɔ maa zaa dahimbu m-bala. Dahimbu m-bala ka n Duuma Naawuni mali dahindi o daba. Ba ni daa beni, ti daa na ʒi nya ŋɔ maa zaa. Zuŋɔ ka ti ku bɔri ti ni yɛn niŋ shɛm n-ku di ka bi nya. Naawuni bi tam ti yɛla, amaa ti na mali nyɛvili. Nyɛvili ni beni ŋɔ maa, o ni tooi taɣi biɛhigu saha shɛlikam n-ti ti. Di zo di ti lan tɛha lala tɛha. Ka zuŋɔ bimbo ka ti yɛn di? Ti ni di. Hali kom ti ni tooi nyu ka doli. Ti ni tooi tooi kom nyu ka gbubi li ka Naawuni Naawuni ni tooi bi ti ti zuŋɔ ka sa ti ti biɛɣu. Ni biɛɣu gba nyɛla dim, amaa ni mali yɛtɔɣ shɛli n-yɛri a mini a tuzo. Dimiya suɣilo ka zo Naawuni. Di ti chaŋ ya nti kpuɣi so bini. Di mi di ti chaŋ ti gabi so, din gabbu nyɛla buyi. A ni tooi chaŋ ti deei so bini ti kɔhi ti so bee ka a chaŋ ti zu so bini ti ka zuɣu. Miriya, di ti niŋ ya. Yi wumya? Hmm? Di ti niŋ ya. Ka ti zaŋ ti fabila n-ti ŋun kpiɔŋla naa maa. O ni deei ti ka nyu ti. To o ni na ku chɛ ti nyɛvili ŋɔ maa zaŋ ti ti maa, ti ni ti tali ka o ti ti. O ni tooi chɛ ka wuntarili yi ti zuɣu. Di ti pili ya lala maa zuɣu n-chaŋ ti kpe so yɛla. Yi wumya boo? Man ni mali saɣisigu shɛli tiri ya m-bala. Man ku tooi tabi yi ba yɛla, daa dirimi ka nyura, amaa zuŋɔ. Arif. Arif. Wula ka tira ni? Tira bɛ yaa paɣa maa a karimi. Tira bɛ na karimi ka bo paɣa. Amaa ni kpahim ma shɛm maa, birimbu yi bi gbaai ka, amaa a suhu lee kpiya. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Wula ka ti yɛri a paɣa ŋɔ yɛltɔɣa? Ti bi yɛla yi o ni bi dɔɣiri maa, a karim o. Ka daa din kuli yɛn yaai ka a noli yɛl o, kuli maa yiŋa m-bi lan bɔra maa, ka daa dini nahinda ka a chɛ ka o be yiŋ ŋɔ m-bɔbira ŋɔ maa. Bee wula biɛhigu n-lee bala? Wula ka a ku yɛn mali paɣa yuun gbaliŋ ŋɔ zaa ka o bi dɔɣi ka a ku chɛ o zaŋ ni? Ni a ti lee bolila a ma paɣa kpɛm bee bee wula wula zuɣu ka a yɛn chɛ o zaŋ niŋ lala? Ni di ti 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 gbɛya? Eh? Bee ni yɛl o shɛm maa wula ka a yɛn? Ai, ŋɔ ŋun yaa m-biɛli. Ti ni ku kana ŋɔ yaa ka ti pun kari paɣa maa, ti ku nya shɛm m-bala. Man ŋun ku tooi kar o mi. To tinim ni ku ka o ti yɛn bumi kar o ka naan kuli. Di ni ku nyɛ shɛm m-bala. Dama a ku tooi zaŋ o na ti niŋ ka a min o laɣim beni la, ka ti ku yɛra ka nyin ʒiya. Hii! Yi kana ti yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, di pala di bi muɣisigu lan gba. Yɛn muɣisirili n-nyɛli zaŋ ti ma. Yum yi paagi m bi gbihira. Yi daa mi ma ka m be shɛm, lala ka n na be ŋɔ. Tɔ maa ti zaa mi ni Naawuni n-tiri nam. Naawuni yi bi ti a, a ka a yɛn niŋ shɛm. Bia mi ka daa ni ka a yɛn chaŋ ti da. Man di chani kaman yi kana ŋɔ yi yɛn yɛlimi ni a'a bo m paɣa m-pahi a paɣa maa zuɣu. Di ŋuna halat. Tɔ man yɛn ni kari o maa ŋuna a dii bi saɣi ti. Nyama o ni yɛli shɛm, pa zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa ka o yɛli. Ka a bo paɣa pahi ka o zuɣu biɛɣu ti loog o ka a zaŋ o gba niŋ ya. Zuɣu suŋ loobu n-to maa, zuɣu biɛɣu ŋun loobu kuli n-to. Nyin ka ti ni bɔri ka yɛri ŋɔ, nyin ka ti ni bɔri ka yɛri ŋɔ. N zoya n-zaniya ka daa ti ti zo paɣiba maa ni bɛ dabiya maa bɛ a yi neei ka bɛ kali bɛ so kulisi na, ka daa di niŋ ya nyaɣisim. Yili shɛli bia m-bala, soli ka niŋ karo. Ka ti ti zo paɣa ŋun na mi n-kuli doo, ka yuuni ti yɛn gili o bɛ dɔɣi bihi ayi bee bibata. Ka bɛ yili maa ni chani ginda. N ni bɔri ni yi baŋ shɛm yaha, Naawuni n-tiri na ŋɔ maa. Yɛli ban dini yɛmiya, suhi ya suŋ maa. Bɛ yi bɔra, yi chɛliya ka m bo paɣa pa o zuɣu, amaa karibu maa ŋuna m-pala ninvuɣ so ŋun yɛn kari o, n ku kari o zuɣu, n ku kari o biɛɣuni. Ashe ni di nyɛ laɣiri din ŋaritila o ya. O chɛl o vuliya vuliya pala dayuɣu saani, o chɛl o. Ma ti yɛli maa ka yɛn biɛla ya. Nyini ka ti ni bɔri ka yɛri ŋɔ maa, ka ti yɛli ka a piri a kpunkpama niŋ ka yi ti niŋ guŋguŋ yi ka a ʒiya di ku kpalim maa. Hal o di yiri gba ka foon noli, di tooi lan pili di sizilim shɛŋa ŋɔ. Di viɛli. Ai! Ŋun zaŋ o bihi maa laa ka bɛ ku. Pana, na niŋ albarka niŋ a ni. Na niŋ albarka niŋ a ni. Dɛ, ka n bɔhimi ni ma bɔhi shinkaafa maa a nyu fula lee baa bee mandi. Ma chan in diri maa yi bi tooi kom chan tooi kom tin ya. Nga nyɛ ka bi ti kom ya. Chan tooi kom. Yom yom maa bala. Nga barika naa ni paɣa naa. Bana kee yɛn biɛni. Naawuni ku tooi tim o dabili yɛla dunia yaɣa zuɣu. Laa n nyɛli. Ŋuni n nam ti ka kpahi ti faralana kumlana. Din duri maa lan kɔŋ tim yaɣi. A naa gaafara. Shinkaafa maa mi a nyɛ. Ma yi ku diri n ti nyu kom ti tiɣim maa. A naa bi dira. Dima. A n pun dila yɛn kana yina. Laa. Paɣala ka a ma yili ŋɔ ka a be ka n bɔri a shee maa bɔ a bɔri yili ŋɔ eh? Ai, n ma ka shɛli. Paɣana ka daa saha shɛli kam ni yi zaŋ bakɔi laɣiri n-ta laɣidira ka a dihili n-zaŋ dahi yiŋga ka di naagi ka a kana ti ʒiya guli ma ni a laɣiri maa naaya. Wai, biɛri ni ku ma. Zuŋɔ n-ku ʒimi ya fara m-mali ma ka a kana ti niŋ ma mia ni a bɔrila laɣiri ka n zaŋ laɣiri n-ti a. N ti wumla kpirikpirikpirikpiri a duɣirim maa. Man bi lan wum a damli, ka m boli hal m bi nya a kpalim shɛli ka a yɛn dolisi na, ka a ti kpalim la bambɔŋɔ maa ni. Paɣa naa binyɛra ŋɔ maa ni je bɔbiri ŋɔ maa bini ka di kpalinda. Ka a kahi ŋmana na ni a ti a bi fo a nuu ni liba ta paɣa ʒiri tiŋa. Ni liba ta paɣa ʒiri tiŋa. Ka daa ba m-bɔŋɔ maa tooni, ka ma ŋun zaya ŋɔ yɛra, ka a yɛn yɛli ma labisi. M ma, di pala n yɛl a mi labisi ma, a ni tooi mali zuŋɔ biɛɣu ni ka sarika. Paɣa ni ka Naawuni ŋun lahi ʒi. Paɣa naa, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di timsi gara. Di nyaŋ a yaa. Nir ka a ti lahi yɛli ma lala. To amaa nyama, a mi ni kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli yili zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Chaɣiri zani tariga ni nya nyari shɛli ŋɔ maa, zom Naawuni paɣa ni a nyama. Nyama n shiri ku kɔrim binyɛra n-niŋ bindirigu ni n-zaŋ na ti ti bambɔŋɔ ban ku ʒiya ŋɔ n-zaŋ na nti ti ba ni bɛ di. Yoli, yoli mi yoli, yoli mi yoli. A ni nya nimbili so, a fo ni libi ta paɣa. Naŋ zo m ma n niŋ dari bi ŋmani a puuni. A ni nya nimbili so, a di nya n-nyɛ naan fiɛha bahina. Naan fiɛha m-bahina. To amaa n kuna n-ti paai na. Yi nya ni kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ, yinima, yi wahala nim yi sani lan nyɛ ma yi. Lamina a wumda wupini a wumda wumpini. N dee sɔhimi ka yɛla m ma ŋun ni kana ti niŋ niŋsim shɛli doo ka a ti yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa di chɛliya ka di muɣisiya. Man ni ku yɛli ya inim ŋɔ inima, n napɔŋ pala din yɛn ŋmaai dundɔŋ ŋɔ ni, di zuɣu ni kuli, amaa ni kuli bɛ ni labi. Ni kpɛna maa ka alaafee ka n kpɛna maa wula ka n yɛli ni a yi mi ka daa ti kpa wumdi ka a mali Wula ka n daa yɛli ka yi a bɔri ni a wuhi ni a nyaŋ ti mi bee a malila tipawumli la? Ka ka a yi kaman ninkurugu ŋɔ yɛla yɛtɔɣa ka yi ka a bi deei li, di zuŋɔ daba ala m-bala. To a yɛli ni a malila yaa bee to ti yɛn guri a mi. Di daa yɛn naai yim saha shɛli maa a yi daa yi di naan ku paaka ka di yɛn paaka ti yɛn zaŋla ti yɛn niŋla ninkuusi n zaŋ a yi laa zuɣu ka n kpɛ maa na Dɔɣita naa n deei suhu a nya a nya n ku sa ʒiya n ku sabigi wuu kama saa n kuma ka bi yɛla yɛltɔɣa ka di bi kpɛri a zuɣu ni maa di tu ni a baŋ ni kama di nyɛ jɛrilim ti daŋ ŋɔ ni zaa a daŋ ni so bi paai ti jɛrim Ka dɔɣi kpɛma lihi n-dɔɣi kpɛm nini ni teeku ko piɛla ka o mali maa, o kurigiri ma ka yɛli a yɛtɔɣa ka a zaɣisi ni a ku o. Nyin ŋuni? Nyin ŋuni? To a yi ti ku kana ŋɔ, a bɔri bee a je, a yɛn yila yili ŋɔ ni wula? To Naawuni yuma ka ti kana ka dɔɣi kpɛm kani maa. Ti yɛn karimi ka dɔɣi kpɛm kana paai ti yino ka ti o yɛn ti kara ka taɣi o paɣa na ti ti o. O mi ka o yɛn niŋ ti shɛm. A o dɔɣi kpɛm ku tooi niŋ m-biɛli binshɛɣu. Di zuɣu yaa, zaɣ kura yi yɛra yɛtɔɣa ka a bi wumda, Dagbaŋ mi yɛri bi yɛtɔɣa ni ninvuɣ maŋa yɛn pina ka a guuri ginda yi yaha nti yɛn ti pili. A nina ku kpabisi ka teela nina, a wumda bɛ o? Naanzu suŋɔ shee ka a yi yili ŋɔ. Wai! Mbɛ gba ma ŋɔ ni bɛ su kora niŋa ma. Arif anti arif soma arif kara go na wo na arif sulo mo. Bɛ su o bɛ zaŋ o che zaŋ o. Nyɛ yisima. Niŋdoma. Shije yue bin kpim a daa kuna yu a daa ŋmanila biridirim ka mali ʒiɛm zuzuŋɔ nyɛ a ni niŋ tibili shɛm niŋdom Nyini boli ba. Dɔɣite a chaɣ bia maa chaŋ. Ŋun chaŋ. O ti ka ti o ma o ku lahi be yili ŋɔ. N ka ti ŋuni. Ha? Ka dɔɣite. A fɔli mi gba n nya ka paɣa ka a kɔŋ. Nyini ŋun ka kana ti karim paɣa. N bi yuundi bia ka o yɛn ʒɛma ŋɔ. Dɔɣim kpɛma, a ni kana ti chɛ ka ŋun zaɣ bilifu ŋɔ maa niŋdi shɛm ŋɔ, ma di bi tu. Yi daa kana ti yɛli ma yɛtɔɣa ka n yɛli a'a, yi ni yɛli ma shɛli maa m bi zaɣisiri li mi. Tɔ amaa yi ni saɣi ka m bo paɣa m-pahi o zuɣu, amaa yi yɛn ni kar o maa ŋuna, n ku tooi kar o. Yi shɛba bia m-bala, n ku tooi kar o. Soli ka niŋ kar o. Di zaaha, maa n-kul mi ni di zaa yi laasabu. Ninkurigu yi yɛla yɛlli ka a bi garigi, dama a di garigi ti naan ku guhi li je. Ti guhimi je ka ti kana ni ti ti yihi o ŋɔ maa. Dɔɣiri kpɛma, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a mi ni kaman ti daa ti maŋmaŋ gba bi saɣi ti ni na kara paɣa jɛlima maa. Ŋun Naawuni maa ŋun tiri na maa, o na bi ti ti. Yin gba ni di nyɛba yi yɛn suhirimi sɔŋdi ti, ka Naawuni larigi ti bia. Amaa yi kana ti ka to m-baai di nyaaŋa n-ka yiŋa, yi ka ni ti kar o yihi. Ka di ni kul shɛba ban daa ʒini che ka bɛ zaŋ paɣa maa ti ti ba, yi yɛn dihi ba la bia. Yi zaɣ bilifu ŋɔ ka a kana ti zaya ni ni yɛn dir o mi yihi. A dabari a ni ʒiɛm a na mali paɣa, a mi bi bɔri paɣ shɛm. Arif, Arif. A paɣa ŋɔ mi ni yi bi yi yili ŋɔ zuŋɔ ni chɛ yɛlli kam yɛla ni ŋun ʒiya ŋɔ a ni niŋ a lala. Dɔri kpɛma, a'a yɛma ŋun ku nyɛla zaɣ yini ka bɛ yɛri li. A nya bipuɣimbila ŋɔ maa bee m paɣa ŋɔ maa, man bi bɔri binshɛɣu din damdi o domin yili shɛli bia m-bala. N ku saɣi ka so gba zaa tuui n-tuzo paɣa chuuta. Di zuɣu yi yɛn ni yɛn kari o maa, a'a duŋ la min o zaa ka yɛn kari yihi maa. Bayan di nyaaŋa, man ku tooi ʒiya ŋɔ ka ka ni ti ye n-zaŋ suhupiɛlli yi ka chɛ ma ka m be yili ŋɔ n-kuŋgu m bi bɔri li. Di yɛn nyɛla lala zuɣu ka yi kpɛna a dɔɣiri kpɛma ni suhu yi n kuli nya ya. Arif, ka a yɛli shɛm ŋɔ, ma ti bi chihiri a gba kari yi yili ŋɔ. Ai, m ba, dɔɣiri kpɛma, ma ni yɛli shɛm yaa, dɔɣiri kpɛma, yi ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ma, ma, man ku tooi deei li. Din lee ku nyɛla kaman yi yɛn kamina ti kar o yaa, n suhiri ya, yi ni timiya ti soli. Ka ti ni ba na ʒi n-tɛhiri ti a, n ku saɣi ka yi kar o yihi. To yɛltɔɣa ka o yɛla maa gba a yɛla ni ka niri maa to karimbaani ka o yɛla maa nyini n diri o sani ka o tila yi naa chɛɣa chaŋ Naanzu a ni kpani yɛli ma yɛltɔɣa maa shɛm man bi lan baŋ yi bɔri shɛli ka karim maa di ka yɛli ma ayi so lan fabili n zuɣu so lan fabili n zuɣu a ni saɣasi dɔn yi ti paai dikpuni kpunkpan duri yɛn to taba to yiɣisi ya kuli n bi lan bɔri so yili ŋɔ yiɣisi ya kuli nira ŋun daa Amaa di yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a ka chɛm man bi chihira amaa a yi zaŋ a kuŋkɔŋ bua n-jɛndi bulɔki duu a kuŋkɔŋ maa ni kabigi. Kpunkpaŋ ŋun ku tooi ʒi bulɔki duu lu ni yɛra yi. Dɔri kpɛŋɔ nyini chɛ ka zaɣ bilifu maa kpɛhi ma nini. Di lumi di yi bi lu o naa ku kpɛhi a nini. Yisima. Yisima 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 yisima. So yiŋ bia m-bala kini m-bɔŋbɔŋ ni kana ni kana o. Paana. N di yɛn bɔhi li yɛltɔɣa shɛli. A mi a ni da koko ka shikiri be di ni bee a yi da koko ka shikiri ka di ni? A ni da koko ka bi deei shikiri, a ni nyuri li wula ka a fiili di taste? Maa mi a yi da koko yaa ka shikiri be di ni, di nyaɣisi gari a yi da koko ka shikiri kani. N mi lee bi baŋ lala bɔhigu ŋɔ maa a ni bɔhiri ma dali shɛli zuɣu. Nasara, yɛtɔɣa shɛli ka n di bɔri ni n yɛla. Lala yɛtɔɣa maa mi di be n suhu ni pam ka m bi mi ni yɛn niŋ shɛm yɛla li. Di zuɣu n-chɛ ka time kam ka m be yi yiŋ maa. Nasara, n sa dolimi n-zahim zahimli. Ka di zahimli maa ka di nyɛla wula n-nyɛ li? Hey, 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 hey. Paana. Paana. Bɔɣili bɔra. Ni je bɔbiri ŋɔ laa binyɛra ŋɔ maa abba Eh, m ma bo mi n-nyɛ je bɔbiri tam kam laa ka a kuli yɛra laa maa mi di bi niŋ. Bɔ lee bi niŋ? Kul nyama a mini ba ni zaya, kul lihi ma. Kul nyama a mini ba ni zaya maa, nyam ba, kul nyam bɛ ni zaya shɛm. Bɛ ŋmanila fitanima. A banya, ka daa ni kuya ye yi ku taɣi ki mi ŋmana ka chɛ m bia ŋɔ maa, a yi ku wum, yi yɛn bahi o la yoli ti ma. Ii? M ma nyin ni yɛri shɛm ŋɔ yaa, maa maŋmaŋ ni ku lihiri ba maa, a mi ni dahin shɛli pun daa bi bala. Oi, paana, ka daa man ka a yɛra, m gahiri a nuhi m-mihiri a maŋa n-go n-yɛri ka gbuligiri a zuɣu n-niŋd a. Ai, m ma, di pala man yɛri a mi. Ai, di zuɣu ka Dagbaŋ bi yɛli yaa, ni ka n ti mala, di sola mali ti ka. Lala, paɣa naa man ka a ŋahiri ŋahili. M ma, ma yɛtɔɣa ka n yɛli maa ka ŋahili kaman ŋɔ. Nyini, ŋun ka a yɛri lala? Ŋun ka a yɛri lala? A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma maa baŋ shee jiri ŋɔ. Ŋun lan yɛli a ni fara lan yɛri laɣiri lan lala. M ma Naanzu a bɔbi ti pam. Naanzu a bɔbi ti pam, a bini maa nyaŋ ya pam. Wula? Fara lan yu biriŋdimi. A bɔbi ti pam. Ti di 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 takahi maa yu pam. Takahi ŋuna a yi na yɛn dilimi. Takahi yi na yɛn dilimi ka na dirili n ku yɛn diri hali ni nyɛvili tariga. Bɔla yi na niŋ. Yi kuli yi yɛli yi ma. Je bɔbiri lan maa ni m mani a ʒi ziina ni n yɛli ya ni o gbaam o ba lɔri n-lo ka che m ba nyaŋ ka yi yihi nini ka che ma. Wahala ŋuna dina piiliya mi ŋɔ nyini a bi ŋmaligi ka ti kuli ka yi wali n-kuri n-tiŋ pii fiɛbiga ni fiɛba hal ka a niŋgbuna yiɣisi. Ŋmaligi ma! Naɣizo m ma pumpɔŋɔ a bini maa di pa nyaŋ ya pam. Ŋmaligi ma! Ŋun ka a yɛri lala? Ŋun ka a zaŋ zali je bɔbiri ŋɔ tooni n-yɛli a ni yɛri ma shɛm maa? Chɛ ka ti kuli. Di ku nyɛla a mini kahila nɛma kuli. Ka a maa nɛma zuɣu. Mini kahila nɛma. Ka a maa nɛma n-kuli. Naawuni zo bahi n-deei yɔa. Chɛ ka ti chaŋ. A bi chaŋ ka ti chaŋ ni yɔa ka a baŋ ni nya. Ŋmaligi ma! ŋɔ nambɔɣu. Zoya tarim ŋɔ nambɔɣu. Zoya nandan bia ŋɔ nambɔɣu. Salamu alaikum. Naawuni zoma nambɔɣu. Naawuni mali maa bukaata. A ni bɔri shɛli Naawuni tima. Naawuni yɛligi maa kabiri. Naawuni laɣim maa mi malaika rahimanima. Naawuni kuma ka chɛ gballi n biriginsim. Naawuni kuma ka chɛ waɣa biɛri gballi ni. O Naawuni tima alizanda. Naawuni bahindi ma bahindi suŋ. Naawuni zoma nambɔɣu. Naawuni kuma ka chɛ ka wula ka n yɛn niŋ. Naawuni zoma nambɔɣu. Naawuni bahindi ma bahindi suŋ. Naawuni nee maa gballi ni. Naawuni nee maa gballi ni. O a ni bɔri shɛli Naawuni tima. Naawuni tima tankpaɣu loori. Naawuni tima tankpaɣu loori. Naawuni tima tankpaɣu loori. Naawuni tima di loori kara maa. Naawuni tima tankpaɣu loori kara maa. Naawuni kuma ka chɛnchɛ ka wula ka a yaa niŋ. Naawuni gbubi a dundɔŋ taha. Almajiri, almajiri, labina. Naawuni zoma nambɔɣu. Naawuni yɛligi maa kabiri. Naawuni kuma ka chɛ gbali muɣilim bila. N ni zaŋ laɣ shɛli taŋa di la. N zaŋla so. N na ka nya bɛ yɛn taala din garili ka ka deei ka gabi zaŋ taai ŋɔ. A nyɛ zɔri nambɔɣu pam. Bambɔŋɔ maa so m-pun tim a. A mi la, ma mi la ni zaŋ shɛli ta. Naawuni zɔma nambɔɣu. Naawuni chahi a yili ŋɔ a mi n-tuui. Zɔri. Di ŋmanila m baŋda mi. Di nyɛ bara ŋɔ ni ka a baŋdi ma ŋuna, yɛlimaŋli ŋuna n-yuui bara maa ni. A yuui di ni? Ai, ka yi nya a gbubi gulisi bɔga maa. M bi tɛhi. Ui, astafurlah, astafurlah. Ui, n daba ala. Ui, ban ʒi a gbubi shɛli ni be shɛli polo. Gɔri, a naŋgbani maa ni malisi shɛm maa, a bi yɛri yɛlimaŋli, a ku nya binshɛɣu. Hal a ni ku nya laɣibu shɛŋa din barigi soli ni ka a naan pahi. To n di bɔrimi ni a yɛli yɛlimaŋli, pa nyini yi kanna ti bɔri n yɛn To a di yɛli ma yɛlimaŋli, a ni yɛli laɣ shɛli ni di yɛn bo m-pahi maa, pa kɔhigu nuu ka n di ti a, to tuhimi ka di yɛn niŋ ka n zaŋ ti a maa yɛn a kala yɛm ka ʒiri n zuɣu ka. Yɛli ma yɛlimaŋli. Man ni je o nandan bia maŋli n-ku nya ma. A nya ni ʒiya ŋɔ, m bala n-kani, ka m ma doli. Ka n yaa paɣa doli ma n ku lan ka daŋ. Bɛ ni daa bɛ zaa ni kpi n-kpi ka n ti chaŋ kasulili nti bɛn piri bɛ samata sani kasulili. Di bi niŋ daba ayi ŋun gba lan zaŋ sɔŋda ŋun gba lan kpi. Wai! Baba! Wai! N yɛla yaɣa ka n chɛ Ka nyɛ yaa gbubi shɛ maa. Yɛlima yɛlimaŋli. Wai! Ka ka n zaŋ liɣiri su a ku yɛli yɛlimaŋli n zaŋ liɣiri su ka a chaŋ. Liɣiri ŋɔ ŋuna zaŋ ti ma amaa ka maa nyɛ a gbubi shɛm. A bi yɛlima yɛlimaŋli n bɛ zaŋ tahi laa ka n yɛra maa. Yɛlima yɛlimaŋli. A bi yɛlima yɛlimaŋli a mi kɔŋla liɣiri ŋɔ maa. Man ka so. A mi ni a ka so amaa a lee yi gba a gbubi guli shɛ na. Laa ka n bɔri ni a baŋ ŋɔ maa yɛlima di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ka pala a yaɣa yiŋ ni mɔri a ni ku dabiɛm n bɛ n zo a suhu a bi yɛli ma yɛlimaŋli a yaɣa yiŋ ni mɔri laa ka n yɛra maa. Lala tii n yɛn ŋmaai lu n zuɣu. Ayi tii n yɛn ŋmaai lu a zuɣu. Ka di ŋuna Naawuni zuɣu a di ku wai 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 nandan bia wai kpiwi nyɛma kpiwi nyɛma kpiwi nyɛma bi bi kuri chiwa a diina puni. Paɣa ŋɔ bɛ a karinya. A diina puni a bi ya ni bayan na ni di buri kpibi. A di bɔbili la n zuɣu ni ka n daanfaani kpɛha. Wai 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 zɔla nandan bia wai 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 A shee ka yɛm maŋli a ŋɔ paɣa gbuni n bia maa bin chɔɣisi zaa. A gba zaa di shɛhira n-nyɛ ti ni di takahi shɛli bee ni di takahi shɛli bee m mini n daŋ ti ni diri wahala shɛli. Zuŋɔ dabisa ma ni ku yina ŋɔ shee n-kum ma ka chɛ ti soya n suhu ti je ti daduɣa di bi deeri m ma. Hey Wumpini! Di niŋla Takahi shɛŋa ti ni diri maa, shɛba pun dindili mi ka ti ni ti naan diri li maa. Di mi nyɛ vi maa yaa, shɛba m-pun dindili hal ka ti ti naan diri li maa. Di zuɣu di niŋ lala. Bɛ di miri ti ma, di ku miri ma na. A miri ma ni ku maŋa n-nyɛla. Zani ma maŋa maŋa. Wumpini, zani ma, zani ma. Pan suɣilo, pan suɣilo, di niŋ, di niŋ laa, di niŋ laa. Zim, zim suɣilo. Wumpini. Oi, pan suɣilo. Ya di ku miri ma na. Ti ni ku suhiri Naawuni ka di bi deei shɛm, lala ka a gba yɛn yɛli ma ka m bi wum. Di niŋ lala, di niŋ lala. Ka daa a yɛn chaŋmi ka chɛ ti ma paɣa kpɛm maa. Di tam m ba do tiŋa, m ba do tiŋa. A yi chaŋ wula ka a yɛn yɛli? Di zuɣu paŋ suɣilo. Di a yɛn niŋ shɛm maa mi ka di niŋ lala. Paŋ suɣilo wumpini. Man Naawuni gba ku paai nira n-yuundi ka ti diri lala wahala maa. Di niŋ di wumpini. Paŋ suɣilo di di ku a wumpini. Paŋ suɣilo. Nyama chɛ ka ti suhi ma. Naawuni gaafara ti daliri be nyama. Bɔ n-dali? Saha maa di saha maa na n-kana wumpini. Di bɔri yɔŋ. Saha maa na n-kana. Di zuɣu m bi ka ti lan buɣisi ni a ku a maŋa kaman a ni yɛn ku a maŋ ŋɔ maa. Paŋ suɣilo, maa wumiya. Gala ka ti kuli. Ti ku suhi ma Naawuni gaafara din taɣi. Yaa. N yaaŋa, n yaaŋa, ka m mi ni yɛla maa. A yi bi saɣi, a yi bi saɣi. Gafara. Ni gafara. Amara ba su kan kan. Le niŋ kom tooi na ka o nyu. Kom nyurigu mali ma. Ma ka ʒini na ka o ʒiya. Ka a doya ka bɛ laɣim n-zaŋ a ʒili n-wali ma paɣa maa zuɣu ka a zaɣisi ni a ku o. A mini paɣa maa yi zuŋɔ yuma ala m-bala, dɔɣim beni, yi zuŋɔ yuma ata m-bala ka dɔɣim kani, ka m mi bɔra ni a bo yaaŋa n-ti ma ka a zaɣisi ni a kuli bo. A bi yi paɣa maa yɛla ni mina di ku nani. Arif, Bɛ ni yɛl a ni a kari paɣa maa ka a zaɣisi ni shee a bo paɣa m-pahi o zuɣu maa, ŋuni m-mi o ni niŋ binshɛɣu? Ka lala maa ka di ʒiya ni shee a niŋ lala. Nyin paɣa ŋɔ, nyini m-mi binshɛ shɛli a ni niŋ ka bi dɔɣiri yili ŋɔ. A zuŋɔ yuma ala m-bala, yuma ata m-bala. Nyin paɣ so nya paɣ fini, a biŋkpaɣili suŋ a na ʒi n-nya o ka ti bukaata shee fitina. N yɛn yɛl o, nyin fom a noli ka n yɛli, di tɛha nir yɛn yɛli ka a garigiri yɛtɔɣ shɛli din bi nya a, ka a yɛtɔɣa m-bala. A bi niŋ ni bɔri shɛli maa. N zuŋɔ laas n-tarigi m-bɔŋɔ m bi lahi yɛn kana yili ŋɔ. Man ni yili ŋɔ n napɔŋ di bi lahi yɛn nɔna yili ŋɔ. Yi yi bɔri ma, yi ni taɣi n ya ni bɔri shɛli maa n-niŋ ti ma. Naawuni deemi a maŋmaŋ suhigu. Naawuni deemi a suhigu. Nyini n-kul mi binshɛɣu din mali soli nyɛ yoli. Paɣ fini, bukaata bɔ ka a mali ti? A yuma ala m-bala, a yuma ata dɔɣibu kani, zaŋ ya yɛla chama. Rashida. Naam. Rashida. Naam. Rashida. Naam. Wula ka n bɔra maa? Buta. To. Di bɔla daliri shɛli zuɣu nyɛmi Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nya ka yɛli ni ni nyɛvili lan nyɛri alahiziba. Alahiziba shɛli ka n nya, yɛlimaŋli di niŋ ma muɣisigu. Ɛɛh n zo so a ni zaŋ nayili ŋɔ ka o ti bɔra ka bɛ booni a Agogo shɛm maa. To n suiti maa. Eh, ai a shuti bala wa bin bo bala o. Man kuli mi o mi ka o nyɛla Agogo shɛm nira. N nyɛ o la tiŋ puuni ka o maani bara. Yɛlimaŋli o yɛn garila n sani ka nyɛ ni ʒiya ka kana ti damdi n maani bara maa. Ka n lihi kpam o hali ka di ti nyɛla ŋuna. Yɛlimaŋli o mi ni yɛ neen shɛli maa. Di ŋmanila tirata n-nyɛ o. Nɛma maa kuli yurisi yurisimi dini n-chihi, dini n-daɣi ka di lee niŋ ma muɣisigu pam. A ni zo n-doli ka n yɛn yɛl a, ka a zaɣisi ka ka o ni ŋun po tia ni ŋuna ka o be beri shɛli ŋɔ maa, ka ninvuɣ maŋa beni, ka nyin ti chaŋ ti torila barimaaŋa. Eh? Mama. Zuŋɔ ŋɔ, fom ka wum. Zuŋɔ ŋɔ, nyari shɛli ni nyɛ o ŋɔ maa, Naawuni zuɣu, di bɔra din nyɛ binshɛɣu kam di pala do so ka a taɣi na, n ku saɣi a mi. N ku saɣi. Hali o lan kana gba, to n yɛn gɔhi la shɛhira shɛli. O kana nyin lim o viɛlim, a ni nya ka o yaɣi shɛli mɔri. N yɛra ŋɔ, m bi chɛ o yoli ka o chaŋ. N ku niŋ o mi hali ka o yaɣi yiŋ ti mɔri. A yɛli ni n yɔhim o ka a nyin vihim o viɛnyɛliŋga, o ni yɛla. O bi zaŋli gɔhi, o bi zaŋmi wuhi a. Di zuɣu zaɣ yoli zaa ka a chani doli maa, m bi yɛn saɣi zuŋɔ, m bi yɛn saɣi biɛɣuni. M baaba, n zɔri a vi. Ɛɛn, ai, maa a ni tooi zɔm a vi, dama ma ma n-dɔɣ a. Amaa ka a gbi gbuli su shɛli so ni ku mi ma ŋɔ yɛtɔɣa ka a yɛri ma ŋɔ. Ŋuna. Ŋun la wula? M ba, m bi tɛhi ni kaman a gbi gbuli shi o ni saɣi niŋ niŋdi shɛli a ni yɛri ni o niŋ maa. M bi tɛhi ni o saɣi niŋ li. A gba goli ku saɣi chaŋ ti zaŋ o maŋa n-ʒi gbarimansi lain bɛ tiɛhi ni kaman o ni mali bara. Bɔzuɣu lemo viɛnyɛliŋga a gba goli shi maŋmaŋa shɛriti a gba goli shi. Doo ni doo, paɣa kam ni yɛn bɔri ni o nya do so ka a tiɛhi ni ka o maandi bara. M bi tiɛhi ni ŋuna m ba ba taɣi ma a yɛltɔɣa maa. Ai! Ma man daa pun yɛli ya. A mini a ma yi bi baŋ na, Naawuni zuɣu tusa anahi maa din yi yi nini. Tusa anahi shɛli yin ku deei ka o sani. To hali yi bi baŋ ni tusa anahi maa yin deei li di maa, yi gbɔr o mi. Yi di yi tusa anahi maa deei di maa nti chɛ ka o ti lebi barimaŋa maa. Dama din daa na su o nɛma ni ka o mali tamaha, ka yi deei li zaŋ di, o kul lɛbila barimaŋa. M baba, yɛtɔɣ shɛŋa zaa a ni kul yɛri ŋɔ maa, man mi di yi shɛli na. O ni daa ku kana ti ti ma laɣ shɛli ka bi taŋ ŋɔ, di yɛtɔɣa ka a ti ka a ti naan nyin ka o maani bara. A ni ku nya shɛli ti a bi wuli shɛli o saɣi mali bara. M ma ni kana di fiila ka a ʒiya diri ma ŋɔ. Ai, Dagbaŋ kpaŋ maŋa n-nya ka ya ni ni luɣuluɣu bi kpalindi koligu ni din yina. A wumya bɔ? Amaa man ni ku ʒiya shɛm ka n ʒiya. A ni daŋ chaŋ ti bo so na, ka a chaŋ ti bo so, amaa bari maa ŋɔ ŋuna m min o ku kpi. M ba, man naɣ di suhi. Ka a mi. Man ni ku yɛla ni shɛli ti a gbibili so ŋun kan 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 ni shee shee ŋuna. Di zuɣu a ni yɛli tɔɣ shɛli di ku tooi sabi. A yi dɔɣi amaŋa ma ti nya. Yaa dɔɣi amaŋa ti nya. Ai! Naawuni zuɣu a dɔɣi paɣa a bi dɔɣi binshɛɣu. Ramziyatu. Wala ka pun ku ti ʒiya la? Mini program ŋɔ maa m bi yiri di nyaaŋa. So hali ka a sa yuuni ka a yɛri m yɛltɔɣa kam ti gari ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli kam ti ni ti chɛ ka niriba lihirila saha shɛli Naawuni ni daa na dahim ti ka a kpuɣi ti lihirila n ni daa tɛhiri tɛha shɛm n ni daa fɔhiri shɛm ka niŋdi binyɛr shɛm ka Naawuni ti ti o yiko na ka a kpuɣi ti. Di niŋ ma nyaɣisim hali n-ti ma suhupiɛlli. chɛ ka n yuli a hal ni ti boli maa. Bɛ ni daa yɛli ni saha shɛli kam bɛ zooi maa dua. To, pumpɔŋ mi ka Naawuni pa deei ti suhu. Hal ku shɛli mi ku shɛli ti teei saha shɛli n daa mi ʒiya kuhira. Ka yi ma ni n chɛ kumsi ni n zaŋ yɛlli kam ti Naawuni n ka ku suhira. Ka ti shiri ku suhira ku suhira. Pumpɔŋ biɛɣu maa ni neei maa. Naawuni ku Naawuni bɔri shɛli din niŋ pumpɔŋ ti pa suhu shɛli ni niŋ shee maa. Blow me. See if I look at you sometime. Salamu alaikum. Naawuni zoma na m-bɔɣu. Naawuni chɛla a taali. Naawuni yɛligi ma a kabiri. Naawuni guma ka chɛ gballi n daazaaba. Naawuni guma ka chɛ gballi ni waɣa biɛri. Naawuni yɛligi ma a kabiri. Naawuni guma ka chɛ n chɛ ka wula ka a yɛn niŋ. Naawuni laɣim maa mi malaika rahamanima. Naawuni chɛ a chiyaama viɛli gari a dunia. Naawuni chɛ a yuŋ ŋɔ a yi nti nya daa. Naawuni guma ka chɛ yuŋ ŋɔ ŋun do so ŋun kpaai bara. Naawuni chɛ ka a chaŋ a yi yuŋ ŋɔ nti nya daa. Naawuni chɛ a yi kpa karili lan zuɣu ka o goli saɣim a tooni. Naawuni chɛ a yi nti nya daa. Amma nyiri vɔɣu to shii je nya. Paɣasarili mini a di pun zabiri. Yaɣimi maa. Kaman ni ʒiya ŋɔ ka a kana ti maani bara. Bee bɛ ni maani bara maa, a wummi ni laa ka bɛ niŋdi aduwa? Eh? Ma so kam ni o bɔhim o bara shɛm. Ni Laa bɔhim ka bɛ shɛm soori bala maa. tiri. Eh? M ma sani a wumma shɛm bala. Ah, oh sorry. M bi mi ni this time bara maa di pa malila master nima. So a master n wahala. A master o paɣa so o ni gbubi maa o daa goyi jaɣa milo. Eh? Ka a master maa ka o chaŋ kaliba line n ti piigo. Amma Di bɛ bi ku tooi paala, kana ti di bi yɛli ma paala. Maa di bi tihi To laa shee laa je ka. nyaŋ. N deya, n deya. Man gba ni ku liha maa, Naawuni man gba liha la ni. Zanima. Nyama, di niŋ cheen li kama o, di niŋ cheen zaba maa. Cheen A gama nyaɣi maa, cheen. ka a niŋ ma A nyaɣi zaba maa cheen. Bi tiɛ ni n chee ka a zaba. N ku chee ka a maa ka a niŋ ma dini. Bi tiɛ ni a saba. Naawuni maa maa, a suhu maa lan yaɣi La pam. ilaha illallah. Nyama o zuɣu ti pili zipiligu maa. A lan daa dua yin di deei shito pam. Shito n-chɛ a suhu maa ti yaɣi shɛm maa. Naa zuɣu a bi mali nandan man nandan bia ka a ti nyari shɛm maa. Din yo a samli. Fama, barimaŋgi n-nyɛ a bee a ku fiilimi ka chɛ a zuɣu maa laa? Barimaŋgi n-nyɛ o. Ka daa barimaŋsi zuɣu bi chɛrili ŋɔ. Ma zuɣu chɛbu a chaŋ ti bɔri shɛm ka bɛ yɛn chɛ a. Di bi doli barimaŋgi chim o zuɣu Sheeje ŋɔ. nyaŋ bi fɔmi n ku ŋmɛli a ninni. Nyam sheeje. A ŋmɛ ninni ka n ye zabba ŋɔ ka kpe a ni. Ɛhɛn, a ti tihi bari maa n-chɔɣi nyama, zaŋ m bini ti ma ka n chaŋ. Ai, a daa fulo, nyama, a nya ya, ti mi ya yi ŋɔ paɣisara. N ŋɔ Ankara chaachi ka a ku bɔri ka ʒi o ŋɔ maa. Naawuni di taai Ankara chaachi. Naawuni ku chaŋ a labi Ankara. Ɛhɛn, ka, ka Naawuni chaɣ a bi lahi nya kpab suŋ ʒe. N nya a ku so wuhuu. Ihi, n nya a ku so wuhi. Oh, chaŋ. Hey, kamina, kamina, n malila coins. A mali maa yɛla. A mali maa yɛla. A mali maa. Oi! Amma gba yi kana kpe nti mali ma bara m be n tooi binshɛɣu bɛ ti yɛn sheegi bɛ nyɔŋ ka daa n ŋɔ ka a kɔhi niŋ chaŋ ti yɔhi so bia bɛ o nyama a yaa nyama yisim ka n nya a naba ni yisima zaŋ kpalaŋ maa sɔŋ zaŋ kpalaŋ maa sɔŋ bia maa zaba maa Subhanallah. Nyama a naba. Di ŋmanila left and right ka a piri. Nyam ni nya ka n tooni niŋ shɛm. Oi Naawuni. N yina ti ʒini sambani ni ŋme pɔhim ka shii yabili ŋɔ. Yabili ka o yina la. Naawuni ni mali ti a ba mini a ma nyini. Tuhibu yi nyɛla zaɣ yini di tuhiya. N kuli bi mi ni yɛn niŋ binshɛɣu. N kuli bi mi ni yɛn chaŋ ti paai so. N niŋ suhupiɛlli pam maa ni kpuɣi pu shɛli ŋɔ maa amaa ashi shɛli m-beni. Yira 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 ba sulke bina ba sulke bina bu kuke bina ne bini te kashinta ne mesha nana jande jande n tu kama bi shile na na kambe kpa kashinta N bi bɔri shiri. Kom kam zɔrimi ni di soli, di yi ku tooi niŋ ka a yɛli ma. N yaaŋa, a kandina viɛla. Mm, dam be duu, yɛlli mi be dinni. Ni ya yaa kandina viɛli maa, zuliya zuɣu n-tahi na n dundɔŋ ŋɔ ni. A mi mali tɔbu ni a tuhi pam. Domi yɛtɔɣ shɛŋa do di gbunni. Di yɛtɔɣ shɛŋa do di gbunni shee nimmɔhi. Jande, jande, nana, nana, kama! Fɛ wuta ni bi wuta hama taba. Hama. Kai! N yaaŋa, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn sɔŋ a, ka sɔŋsim maa mali yaa pam shee nimmɔhi. Shee a tuhi la tɔb kara ka n naan tooi sɔŋ a. Ni yɛra maa, bia ŋuna a yi bɔri bia, man sani pumpɔŋ pumpɔŋ a yi nya li ni. Shee a mi saɣi ti ni bɔri shɛm. Bee ni mali zalikpan shɛli a yi saɣi ti li, to a mini bia shee yi lan ka kantiŋa. Di ku bela yoma ka noli mini nyee ni ku tabitab shɛm maa. Ka dini nyɛ dini? Kili, kili, kili. N yaaŋa ni yɛli a maa a yi saɣi ti li ya a yi saɣi ti li din niŋ a yi bi saɣi ti di ku niŋ a ni bɔri shɛm maa. N yɛlimi ya kaafin ka a ti yɛn nya bia maa shee yi puuni yino piigi. A ni yɛli shɛm maa n na bi baŋ di ni neesim nyɛ shɛm ti yino piigi kaman wula a yi di kahigi ma din nyɛ shɛm. Ni yɛla maa n wuhirimi ya shee ka yi puuni yino kpi. N yaaŋa ka m mi ni yɛla maa a yi bi saɣi a mi bee n-nyɛ bia dunia ŋɔ hali ku mali ku bɔra hali ka a mini a paɣa maa ka yi ti kani bee n-nam zuliya. M paɣa n yɛli maa n wumya di nyɛ shɛli kam zaa n ni labina. Abba Mr. Arif, ka a kuli bi mali ma shaawara? Eh? Abba! Ka nyin daa yɛri ma ni ti zaŋ yɛlli kam ti Naawuni, ka lan yi nyaaŋa n-lan chaŋ ti niŋ ŋ-ŋɔ. A bi mali. Nyin daa ni ti zaŋ yɛlli kam ti kpiɔŋlan Naawuni ŋuni n-nyɛ ŋun tira. Ka ti guhi lala saha maa ka a lan zaŋ a chaŋ ti niŋ a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ a ti pa o zuɣu n-nyama a ni doli du shɛli. Abba Mister Arif, ka kuli bi mali ma shaawara. A ni yɛli shɛli maa pali n-nyɛ li. To amaa di yɛli gari a yaa ka ti la suɣulo. Di niŋ ma suhupiɛlli pam naa ni kpuɣi pu shɛli ŋɔ maa. A ni nya yili ŋɔ nti pahi n duni maa zaa a yuli ka n zaŋ niŋ di ni. Ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa ba bi viɛnyɛla. A ni chaŋ ka kpɛma ni mini ŋuni n-deei zaani. Amiliya ka a bia maa barigu maa m-muɣisi a maa amiliya a yi zaŋ a yɛlli kam n-jɛndi n fa titali la di binnamda zaa ha duu a pala ŋun lahi di fitindaɣ shɛli kam amiliya to di zuɣu di chaɣiri muɣisa nyin dee ni ku mi ni kaman n Duuma la Naawuni beni amiliya ni sɔŋ a N zaŋla binshɛɣu n-ti a ka a niŋ wɔbisu buta n-ta dali maa nyɛ kpaliŋkpaa. A yi niŋ wɔbisu nyin di di fiila so mi bi nyari li a yi ti chaɣi so nimbila din dee yi pa lala bini maa a bia maa nyɛla ŋun ku gali. N yɛrimi yaa a bia maa ni kpi, to di zuɣu amiliya teemi a nuhi. To di zuɣu amiliya maa wum ni yɛra maa ni zaŋ bini maa ti a maa n ta dali maa kpaliŋkpaa dali maa nyin dee ti niŋ fɔwaɣili n yɛn niŋli n niŋ bia maa ka yɛli yɛltɔɣali bee ka a kpɛhi so kpɛna ka o nimbili palli kɔrigu ŋɔ a bia maa nyɛla ŋun ku gali. Oi, ŋuna ŋun yaa. Maa ŋɔ ka n dira. Ni kana ni ti daa nyɛbu n baŋ. Ŋa mini ban tuuli. Kummi ti ku gbaai ma. Kpe ka n daari bahiri. Ku labimi kunkona maa yaa. A yi yɛn yiŋa yiŋa zaa pili ni ʒiya maa a gba man mini a yurili ŋɔ din na bi pili tamali zaa pili n ʒiya maa bee a bɛ A dima a yi chɛ dim ka lihi. Yeah. Kpɛŋ ŋɔ niŋ sa koro di bahi pam. A yɛya a bɔri sakuwa nyaɣi shee di ku nyɛla n nyɛ paai di kula to a ni sa koro kum ni zuɣu ma biɛla biɛla ka n gbaari to nyin kaman na nyɛ ka zɔri a suhu jima ni gbaai ma dabiɛm wula kaman dibu yaa gari ŋɔ nyin ka n na nyɛ ka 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 zɔri a suhu n nyaɣami n nyaɣi diri yaa n ti tira n ku ti tira a na bi nyu binnyura maa wula nyin bi dira yo a yi baŋ Yok saha shɛli ka baa na a yi nyaŋ maa mini ku yi tuma kuna ka doli na ŋɔ maa ti di ka kuli n yiŋ ni duɣi bee bi bi duɣi di bala nyaŋa din bala gba ti yiŋ ni gba ʒɛri bi ʒɛri tum bi nyaɣa N ku yɛn duɣili ka di ku kani ka bi zaŋ lala naa di ka wula jima ni yɛli yaama wani a bi tooi dirimi a ti wum bindirigu shee dibu amaa bi duɣi bindirigu n ŋmaai dala ka a sala a nuu ʒiya amaa n dihi a zuɣu n zumi nyin ni je a kum tin ti kuwa zama anya en dila shetani naai en di naai na Rashida. Rashida. Yaɣa Adobo. Hey, Jima, afa. Ala. Mina. Ah, Kuli maa ka n bɔhi ba yɛli naaya n nyɛ bɔhiri bia ŋɔ ni naaya wula. Alahiri maa ka bɛ daa su ka zaŋ zali zumba ka ya yɛn kula n mali shɛli tabili di kula maa di ku taɣi ka n lan dee n kpuɣi n kpuɣi fatireza bila m mali bara kpɛna ka madam ŋɔ ti nya ma ni n yɛla mali nambɔɣu o nachimbil kuri ŋɔ ka Michael yɛl o n daŋ zaa n kpi ka chɛ ba ka o zo ma nambɔɣu da bin nyɛ o maa bin nyuri ŋɔ ni bin bɔri ŋɔ James ŋɔ o ma pili o nyubu naba din ku yina hali ti chaari ŋɔ to zuŋɔ yuma anu m bi ŋubi nimdi o sani ka n ti lahi nya nimdi ŋubi ka di sakoro ka o to a de Rashida, nyini n-kpiri bɛ liɣiri yina nti dari bindira tariti niriba. Ŋuna? La ilaha illallah. Afali ŋuna Naawuni bɔhim a biri kɔɣa n-daa nya di du ni a mi ni a niŋ binshɛɣu shɛli maa Naawuni bi saɣi ti li. Bebo a n bi bela yiŋ ka o malila bara kpɛna ti yiŋa ka yɛli ma ni o maŋ kani tiŋkpaŋa waa n-tuɣi ka bɛ yɛn suhi ka bɛ yɛn suhi kuli maa bee ka laa ka yɛli. Alahiri dali maa ka n daa yɛli ba Ni ka a le labisi niŋdi noli maa bee a bo naa ni bia ŋɔ m-bi bɔŋɔ n dabaya m-bala m be bia m-bala shiji n ni chana wum ni a boli o yu shɛli o yuli La ilaha illallah Naawuni nari a biɛhigu ni nya n-ti a daŋa a noli ku suɣi ka sɔbu a ni bahi yoli pam a nina ku be kantinsi ŋɔ ka bi niŋdila din ni yɛli a yaaga noli ni nya n-ti a daŋa to n daa pun yɛli dɔɣiri kpɛma o ni ku zɔri dabiɛm ka dɔɣi shɛm ŋɔ alahanim ka a chɛ bari maa ŋa m-bala a mi ni o maani bara ka a ni baŋ zuŋɔ maa din ka a niŋ di puuni a nya Mani n-su zo gbeli naŋgbaa laŋa ka daa zaŋ kpe laŋa shɛhi ha ni m mali mi kpɛm nimaani. Zɔri, bɔyi ba ŋɔ. Bɔ viɛɣu m-mali. Bɔɣa, nyini m-paɣi a nua bɛ ŋɔ, to nyumli. A ni yɛri ka ya ni ŋme a ninni. N sa kuri kpi nyama ka a nyuri kɔbiɛɣu bee ko n-yaɣi. Baa nya nyumli. O to nyumli a. Naawuni din niŋ la zaɣ kurili n-nya. Ka a. N sa wula a baptize ma. Yaɣa nyɛ laɣiri. N chɛla chɛ. Yaɣa nyɛ laɣiri. Bɔ. Bini ŋɔ yaɣa nyɛ laɣiri dali. Tumani. Nyini si. Isma. Isma. Chɔkuli. Chɔk. O na pun maɣali ma ni bɛ shɛm ka sampana a a a zaa ŋɔ ka a mi dabba a zaa ŋɔ ka a mi dabba n chɛn piiri a suhuyo dabba n na kuli o zo dibili ni bɛ shɛm ka wahi wahi shɛm nyini a nya ŋma ʒi shɛm yɛn chɛm ka a baŋ ni biɛɣuni a sili ŋma zaɣ kurili ʒiri tuna a maagi a maŋa a pii nyɛma ka ti daŋ maa zaa ti daŋ maa ni ninvuɣu shɛba ban biɛri na a daŋ ni zaa A laa niriba beni. To man bi mi yi daŋ zaa. Din tooni ka n kpa ni so so na be yi daŋ ni. A bi so so ti ni daŋ maa ni. Jɛrim ka a yɛri ma, yiɣisi zani. Yɛma. Ah, n yihi wula. Yɛma nɛma maa. So di nyɛla ŋɔ maa gbabi kpaŋa. N yihi maa nɛma maa. Kom ka yɛn so. Ai, a ti Naawuni maa ni nyɛ a la nambɔɣu nyimdi a la alaɣiri maa, ka a ti nyɛ shiijabila. Di mi nyɛ shiijɛsili, ti ni dim gari a dini. Pirigi ma. Pirigi ma niŋ yɔŋ. Pirigi ma niŋ. Shiija ka a ti pirigi ma nɛma maa. Shiija ka kusim shɛli bɛ yili ŋɔ maa ti bɛn deei li. Bɔɣa niŋdi bia maa. Lala alɔbo maa ka a daa ku zaŋ lu dɔɣitɛm zuɣu hal ka dɔɣitɛm ti kani ka chɛ a niŋ yili ŋɔ, ka a lee lahi zaŋ lu o bihi zuɣu ni a ku naai ba. Ti bɛn deei li zuɣu, ti bɛn deei li biɛɣuni. Ti maa ni biɛri ka alaafee hal di zuɣu, n ŋun lee zaŋ kpalansi a ni bee kpalansi maa ni n-daa tim ti bia maa. A ka bia maa bia maa yaɣa bɛ ka Dagbaŋ bɛ ni paɣiba ŋmari waɣa so maa, nyini duli a ti bia maa. Oo, i mi ni bia m-bala. Ŋɔ a ni dɔɣi bia ŋɔ hal ni zuɣu, i mi o ni diri shɛli, i mi o ni nyuri shɛli, i mi o ni sɔri shɛli. A ni nya yili viɛlli maa lahi kpe m-bɛri maa ka ti niŋ binshɛɣu zaŋ taai. Di paya n-nyɛla yili viɛlli m-beni ka niŋdi n yubu n pɔŋ ni, n binsurigu ni. A yi ni kpɛri maa, a yɛn ŋmala duɣili ŋɔ maa. Ŋmam duɣubili ŋɔ maa ka di kpaɣi n-yiɣi. Duɣubili ŋɔ? Ŋmama ka di Duɣubili ŋɔ? kpaɣi kpula ni ku ʒiɛŋ ka di kpaɣi n-yiɣi. N pun bi yaa sonya nya n bi yaa sonya yaa duɣu maa kpalim yaa duɣu maa kpalim a kuma ma man kuwa a bi kuma ma ni kuwa bɛ la ilaha illallah a ni wa ʒi ku niŋ shɛm maa a mali ya maa. Jati wuni. Jati. Jati. Jati wuni. Ŋuni bɛ nɔri fɔ bahi. Jati wuni. Jati wuni. Wuni. Fɔ bahi. Wuni wuni. Zama pansolo chanyo. Mama ma pansolo. Mama la. Ŋɔ din pa ashibiti ka n zaŋ o chaŋ pahi n suɣulo shee ashibiti ka n zaŋ o chaŋ di pun niŋdi o la shee ashibiti ka n zaŋ o chaŋ pansolo a bia maa yaa eh na na o yi saɣi eh bia maa o lan ka o nya kan dega yelin ka pansolo che kan dega ŋɔ maa ka di pun niŋdi o yi zaŋ o chaŋ ashibiti o nya alaafee yelin ka a zaŋ o kuli ya Ya. Ya polo. Ti chema, ti chema. Ti chema, ti chema yiŋa. Ti chema yiŋ ye ka ashibiti ye tɔɣa la nyɛ ŋun. Paŋ so ti chema yiŋa. Nimbila lan ka bia. Eh, n baŋ ya shɛm maa ti chema yiŋa paŋ suɣuli. Ti chema. Chema ka ti chema. N ku tooi kuli. Eh? Ti zaŋ o chaŋ ashibiti n ku tooi kuli. Paŋ suɣuli ka ti chaŋ. Cha ti chaŋ, cha ti chaŋ. Ti chema yiŋa. Ti chema yiŋa. N ni ku nyɛ shɛli ka maa yɛri ma ni deei. Din kan ya yoo lan kani ye. Paŋ suɣuli o kani dimsi o chaɣ ti chaŋ a yiŋa. Eh? Chaɣ ti chaŋ. Nyama di chaɣ niriba lihi ti paŋ suɣuli ti chaŋ. Chaŋ ka ti chaŋ. A ku wuhi ma. N yɛla a mi. Ti chama. Nimbili n-ku bala. Chaɣ ti paagi ashibiti ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ŋɔri ŋɔ ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Di yaa pa nyɛma ashibiti nim yɛltɔɣa. Ti chama. Ti chama. Biɛri maa di bo. Di chaŋ o yina. O yi yina yaa, di bo o ŋmaari ka o ŋmahi o. Ka ti mini a di pun pa zaŋ. Fura ŋɔ lan yɛla yɛlli ka a zaŋ ni a zaŋ vu. Ai, n bi lo a barika niŋ. Ŋun ai, o mi ni niŋ dama ka chɛ din ʒiya shɛm ŋɔ mari ku zaŋ soli. Dagbaŋ kpaŋmaŋ ya kaya ni di a yi ti nya ka niriba doli soli n-chani ni yɛn ti kpalim yɔhira din pa tantulim m-baagi o gɔhi n-naɣi be soli maa ni bee ka lala. Tɔ! Ti daa zaŋ tibili zaŋ ti a. Tɔ! A mi ni dɔɣi hali ni zuŋɔ ka ti kuli kpahindi ni ti nya nyaa ti ni yɛla shɛm maa a dii a wumya. Domi ti daa yɛli ya a yi dɔɣi naai nyin zaŋ bia maa kuli. Tɔ! Ka a mi dɔɣi naai a bi garigi bia yɛltɔɣa hali ka daliri ti di niŋ ka a dii bia maa lan kani pahi. Ka a na ku kpalim bia. To a biɛrim ŋɔ maa mi wuhiri ti mi ni. Ti ni lihiri neen shɛli maa. Dini n-shiri nyɛ li. Dini n-shiri nyɛ li. Dama di wuhirimi ni a kɔbili ni ka ti ti ŋɔ daa kani. A kɔbili ni ka bia ŋɔ lan kani. Bee ka lala? Di di pa lala maa zuɣu. A kɔbili ni di nyɛli. Ti ni di nyɛli ŋ-ŋɔ a di pun bi suhi soli. Ŋ-ŋɔ a di suhi soli. Di zuɣu ti ni ni mali yɛtɔɣ shɛli yɛra ŋɔ maa, ti ni yɛra ŋɔ maa, a yi zaɣisi ka be li, yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa na, nyin yihimi ti dahilahichi. Ti ni yɛn zaŋ zilin shɛli ti a m-bala. Dama a ni kul ʒiya ŋɔ, nir yi bol a yiŋa, a bɛ n-kana. Domi yili ŋɔ maa zuɣu di ŋmanila a yi chaŋ luɣ shɛli polo ka chɛ yili ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli a mi n-kuli lahi yiŋa. Pumpɔŋɔ m bi lan baŋ yi ni bɔri shɛli yɛtɔɣa maa. Dama yi dan ni kanna hal ni zuŋɔ, man ni bi maai man tom bela suhusaɣiŋgu ni, ka yi tom kanna nti tom n-lan kpi n-lan yiɣisiri n suhu pahira. N yi ni tooi yɛli lala. Dama ni yɛn ni yiɣisiri n suhu pahiri ŋɔ maa, yili ŋɔ maa n yɛn ni yim ka chɛli maa, yi daa mi mini yi dan maa ti ni di wahala shɛli hal nti nya li. Bee ni daa kpe yi tuzo maa kɔbili ni, o daa malila ariziki, ka daa yi mi min o ni di wahala shɛli hal nti nya binshɛɣu din zaya ŋɔ maa, yi mi min o ni di wahala shɛli hal ti nya li. Oo, ka o kani naagi, ka yi pa kana ti yɛli ni yima ka chɛ yili maa ti nya, ka yinim deei, yaa yɛn yi chaŋ. N kani yɛn chaŋ shɛli polo, yaɣa yɛn yɛn chaŋ. N yidana maa mi n-daa yɛli ma ni di o kalinsi nyaaŋa ni o bi niŋ ma yɛda ni n yi ka chɛ yili maa, ni o zaŋla n yuli m-pahi bia maa yuli zaŋ niŋ gbana maa ni o bi niŋ ma yɛda ni n yi ka chɛ yili maa zaŋ zali. Yi ti ka a ni yim ka chɛ n-ti ya, amaa di ni daa diri wahala la, yi daa mi ti ni niŋ shɛm la ka di ti zaya. Di zuɣu yi nya n ku ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa, man ku deei li, man bi chani shɛli. Bala ka n ti niŋ yili ŋɔ maa ni n ka ŋun yɛn sɔɣi ma. Oo n bɛ laa zuɣu m bi mi ni naan kana n ti yiɣisiri n suhu ŋɔ maa. Bia maa ni gbubi o n-di wahala hali ka bia maa ti kani n nuu ni. I ŋun lee vɔbisi na yili ŋɔ? I ŋun n-lee ku kana nti yɛli bia maa ŋɔ ka ti kana ni ti ti niŋ ŋɔ? I ŋun lee yina yili ŋɔ? Oo ka ti lee paai nyaɣisim ka i kana ni ti deei yili maa bɛni ka zaŋ ma niŋ ya polo. Man napɔŋ bi vuuri shɛli polo. Man napɔŋ di bi chani shɛli. N biɛli o yɛli ni yiɣi o yɛn chaŋ ti kpi bee ka laa ka o yɛli yili ŋɔ ka bi dɔɣi. Baansi nyaaŋa a yi daŋ ŋɔ ŋun biɛlinim n-nyɛ ti ti ni suhi bɔra ti ni tooi yɛli ni nyin ka ti daŋ. Ka ti daŋ ku nya o ka ti suhi bɔra ka ti daŋ ku nya o ti tizo maa zuɣu ka ti mi o bee bi so o ni daa dɔɣi maa di ni nyɛla lala bia maa ni bɛni tɔri ŋuna. Ti naan tooi lihiri ya bia maa ŋun nyɛla ti daŋ ka chɛ a niŋ yili ŋɔ ni. O naɣ yɛlila a ma o bia. Amaa bia maa a gbaag o ŋubi. Bia ka laa a ku ŋubi ti ti so shɛm laa ka a gbaai bia ŋɔ ŋubi ka yɛn be yili ŋɔ maa so yi kana ti bɔhi ti ni ti tooi ŋuhi daliri shɛli din chaŋ a be yili ŋɔ. Naanzu m bia na ŋura n zɔri a vi. Naanzu zɔri a vi. Ni fiila shɛŋa n-diri maa. To nyama, to Naawuni ni yu ka di nyɛla mini m biɛlim ka a diri nyɛ man kɔŋko ka n ŋɔ di kpahi paɣa. Ka di kpe ya, n kpahi ma paɣa ka kpe ya. Di pala i tuzo n-daa beni ka n niŋdi mɔa mɔa niŋdi ya, o mi lan kani. O man chɛ maŋ ti ya ka yi nahi ma, yi ku tooi nahi ma. Chelo. N ku ŋme ba ka be kpe ka be yɔŋ. Nyama, chelo. Oi. Mo ya ni o beni. Mo ya ni o beni. O beni. Amaa ti yɛn yɛli a mi, beni. Yɛltɔɣa shɛli kam din ti doli di nyaaŋa Naawuni n-yi ti da. Di naan di niŋ ma bɛ? Di naan di niŋ ma bɛ? Di ni pun bi niŋ ma. O ni daa ŋma ʒiri ni bɛ daa zaŋla dee eh eh o mini bia maa yuli maa malila puli ka n-gbaai dee ti tuzo maa ŋubi maa. A kana puu ka gbaai ti tuzo maa ŋubi maa ka bɛ ni o zaŋ a bia maa yuli zaŋ niŋ gbana. Bia maa daa be ya ka o mali o yuli niŋ gbana ni. Amaa ka gabi bia maa m-bala. Ka a ku gabi bia. A lan gab o n-ti a ti kuli ma. Yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa, nyin miri ka a dɔni ka boli ti so yuli. Yɛtɔɣ shɛli din doli di nyaaŋa, yɛtɔɣ shɛli din doli di nyaaŋa n mi ya sonim ŋɔ, yi yɛn kpini n-gbaagi yi daŋ ŋun gbaagi m bia ŋɔ ka lan ka ni ti fa yili ko zuɣu ko zuɣu. Kamani din be mani ti lan labina yili ŋɔ m-beni, mani ti lan labina yili ŋɔ. To dunia bi ni yiɣisi. Man ti lan labina yili ŋɔ dunia bi ni yiɣisi. Amiliya. Amiliya. Eh, tin kana kandi shɛli ŋɔ maa, di bi libiga. Teemi ni mini n dɔɣiri kpɛm daa kana ti yɛra ni a kahi maa nɛma yi yili ŋɔ ka chɛ yili ŋɔ maa. Ti mi ni kuli hali ni zuŋɔ ti bi wum tamli. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka mini ti zoya ti kpuɣi napɔŋ kani. Ti ni ku kana ŋɔ, ti shɛba kahi nɛma yi ka ti nya domi so m-bɔri yili maa, so n-yi polo bɔri yili maa ka ti bɔri ni ti kɔhi li ti o. Di zuɣu kahima, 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 kahi, kahi yom ka ti ni nya. Diana Moore, nira pun kana n-daa ka lan labina. N ko mi diya, o kpɛɣu kam timdila a nini. A ni yi shɛli din be ŋɔ maa, napɔŋ hali sambanni man napɔŋ bi yira. Sambanni man napɔŋ bi yira. Oo di niŋ nyaɣisim ka yi kana ni yi ti deei n-di. Man bi simsi nyaɣisim maa dibu. Man napɔŋ bi lɔri shɛli. Man kahi yi ka yi zaŋ yili ŋɔ niŋ wula? Oi. Ti yɛn kɔhi li mi. Shia. Ka di nyɛla man yɛn yi kɔhi li bee yi ni ku chaŋ chaŋ yi jaajaa ka ni. Hey, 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 nyɛ a ama la yubu. A ama la yubu. A bɔri ma ni ŋmɛri ka pahi kura ba. Man ka bɔri ni yaɣa yina. Eh? A bi zo a da a daa bɛ a nyɛma maa daa ŋmanila sali kuha a sabilim daa yaɣaya zuŋɔ a bi nya a ni ba di ka a kparima yi polo ka a moogi n niŋ koliba ni dee silimiinga ka niŋ miikaps n niŋ niŋ nyɛma mali shili shɛm a yiŋ a daa maani shili laa ka a gbaai ti bia ŋubi ka gbaagi ti dapala ŋubi ka ti kana ti yɛli ni a kari ka chɛ yili ka ti kɔhi ka a bɔri ti ni niŋ yaɣibu ka bɔ niŋ. A bia ni daa kpam a buɣiri a mali. Binshɛɣu a bia daa ka mali n-ti o kɔbili ni ka o nya a tigi shɛli o ni nya m-me yili ŋɔ maa ka yi nyari li ka yuŋ yi paai. A ŋmari shiri ba shɛba a piri ŋun a piri ŋun sani ka a daa chaŋ ti paŋ laɣim na ti ti o ka o me yili ŋɔ. Daa ba piri ŋun sani ka a daa chaŋ ti paŋ laɣim na ti ti o ka o me yili ŋɔ. Dɔɣitɛ n pɔri naa bia ŋɔ yi bɔhiri alahichi bɔhisi ŋɔ ka a bi chɛ ka n nya o tapaɣa shii je nyama. Zaŋ suɣilo, zaŋ suɣilo. Nyama ŋɔ yaa. Eh. Ninkura yɛltɔɣa m-bɔŋɔ a piinim bibihi ŋɔ maa. A ŋmari ʒiri pam n kana daŋ maa ni. A ʒiri ka a ŋma yee yɛm biɛli maa ni yirina ka vaba mani n-kpalim bahigu. Wula? N ŋɔya ka daa doli n daa du o barigu maa ni ka n zaŋ o wolisi hali ka o ti kani maa. A na pun nɔla yili ŋɔ. Di bɔhiri ma la. A nyirigi daa bɔhi ma la. A nyirigi daa sheegi a ba gba ku tooi bɔhi ma la. Ni di wula? Nyama. Chɔ! Teema ni m mini n dɔɣiri kpɛm ni daa kana ti daa yɛla yaa bi yili ŋɔ ka ku yɛn be yili ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa ni yɛmi ti ti miligi ti naba. Ka labisa. Ti daa yɛla lala bee ti daa bi yɛla. Ka labisa. Dɔɣitɛma, ka paɣa maa kahi, kahi maa nɛma N kahi n yi yili ŋɔ. A na ni ni bua. Dɔɣitɛm nima ni kana ti yɛla yɛltɔɣa ka pali la ka a niŋ ti di zuɣu nyɔriya pam. Bo. N ku nya yili ŋɔ maa chɛ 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 ka di ku ʒɛya maa. Daa mi ku yɛn yi ta chɛli. A ni yaa ŋma ʒili. Pa nyɛma. Ti ka ŋma ba. To ka ti pali dam ti ko karam ka de soyɛla ti ko karam n lab ka soyɛla ti bi yɛn zaŋ bali maa. Chɛ bi yɛla ka yaa ka ŋma a niŋ ni ŋma ŋa ka di maa a ni tooi buya to ŋɔ ka a paai yaa yino a ni shɔŋ a daa bi ŋma la wahi. Dɔɣitɛm tia hali ka a ti niŋ niŋgbuna n-gbe n-nyɛ jiri kara n-wumsi nyee sa kaman faari nyee ŋɔ n daa zaŋ li bɔbi niriba ni di wula. Naɣila m mini n yidana bi dila wahala m-me yili ŋɔ. Naɣila ti bi nyɛla ti waligu m-me yili ŋɔ. Din dii shiri nyɛla ti dahalali n-nyɛ li. Hmm. Hmm. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim. Ka gaɣila ninsal ku tooi lahi kani ka chɛ o buni. Ninsal ku tooi lahi kani ka chɛ iyaali. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri. kana n ku bukaata biɛhigu puuni ka din daabu ŋɔ gba niŋ kɔnni oo. Fɔŋ ŋɔ nim bi yimya. Haba. M mali bara ni hali ti pa. Baby! Hello? What's up? Ai, man gwa je wula. N pun mi a n guhi ma je. Oh. Eh, n ka yi ŋun na be Nigeria. Ka wa ka mina sa gbaai. Ai, n chaŋla bindirigu dabu nimaani. Man gwa je man malila shili gula gba tawa la ka mina sa zali taba. Ah, ku yim na ti ʒiya n sambani n kanna pumpɔŋɔ. Ah, n nyama. Oh. Now sometimes I know that some can boil you. Eh, man yaa Nigeria ka ŋubiri n waache. Waache dabu ka n chaŋ nimaani. Oh, baby. Di chaɣa suhu yaha. So n gula bo. Okay. Baby. Yaa chaɣa wum yaha. Kuyi, kuyi. Oh, sorry, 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 sorry. Ehen. To. On kana pumpɔŋɔ ku kuli ma. Okay. Ni ŋɔ ni gula. Baby. Doo polo maa ni daa mali ti paagi America ka n ku paaki n nɛma ka na be Ghana. Ala Sayyidina Muhammadu. Customers lan ti ma bara yi nyammi di ku paani yi delimi di ku ku. Nyami daa na baŋ yi lee zom Naawuni. Zaŋli ka n naɣ nyɛri ba bee yɛlimaŋli? A goligu suŋ ŋɔ ka a yɛn niŋ maa? Mm? So bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li. A gba golishi. Yaa lihi ma so maŋ ka a deei vi ŋɔ. So bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Nyin ŋun be Nigeria dari waache ŋubira nyini n-chaŋ gbubi bini m-maandi bara maa, a gba golishi. Ka nyin ka n yɛri maa. So so n mina ti maŋ maa zaa kpe ka n zaŋ ma ti na zaŋ dihi ma vi n wuhi niriba. Ŋɔ ka bara mali mi nyɛli. N suhuri n suhuri Naawuni zuɣu. A bi bɛ mi yɛri gba ka o bi zɔri vi ka dirila fiila. A bi zɔri Naawuni a gbubi shɛli a Naawuni zuɣu di pɔra. So a ni zaŋ ma ti zaŋ zali so shɛli zuɣu n ti a mini Naawuni ka naɣila ʒiri. Ma ka soli zuɣu ka ti ʒiya ŋɔ. Ka naɣila ʒiri bɛ pun yɛli a yɛtɔɣa ka n yɛli ʒiri naɣila zuŋɔ ni bɛ ni pali naa ni bɔhi tima ka naɣila ʒiri ka naɣila dila maŋ yɔŋ zaa ka niriba nyɛ n dimaŋ ni nyɛ shɛli ka a zaŋ ma ti dihi ma vi shɛli a ni dihi ma naa ni bɔhi tima n chɛ Oh, wow. Hey! Wai. Pumpɔŋɔ dee. Yili yili pa ku kpalimmi doya. Free! Oi! Nyama, a lihi ŋɔ polo, ka a lihi ŋɔ polo, ka a lihi ŋɔ polo. Mm, mm. Ami. Ni karila m paɣa mini m bihi ka ti kuna ti be yili ŋɔ bee kuli nyɛla dɔɣim kpɛm ka ti ka ti kɔhi yili ŋɔ. Amaa kɔhi maa zuɣu ni beni kɔhi maa zuɣu ʒimi ni be nima nima shɛm maa n kuli ni kalari m paɣa ni m bihi ka ti kuna yili ŋɔ. Ni nyɛ n-dɔɣi kpɛma ka ti gba ku kana nti nya buŋdili ni mahim ni be shɛm. N gba zɔnim yi ku lan kana, ka m paɣ pirimmi bee m-mindi kpe. M-minda, wei, bɛ kuli bɛ m ba mini gba ni ʒiya maa, hal ni ku ka liɣiri gba ma so bɛ. A dɔɣi m be yili shɛli ni, a bi nya, jahi ku neegi, n ku ka a ti ʒini ka kɔɣili buɣim ŋɔ. Ka yɛli m paɣa, Zaŋ tii maa na. Heeja! Zaŋ tii maa na. Ka o chaŋ na n-ŋɔ ka di lahi kpe n-kɔɣi buɣim. Ka yɛli, Ai! A niŋ nɛli. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri. Alizin bɛ boli nyo. An kunyira bo bo bi o kana sa. Eh? Ane twi ya ba mo. Ka n so ye neen piɛla piɛla kpe ka bi kpahi ka ku bɛ yili ŋɔ eh? Ŋɔ naan kpahi ma ka ti wumdi so kpahi eh? M bi bɔri lala ʒiri ŋɔ maa m bi bɔri lala ʒiri ŋɔ maa m bi mi a ni ʒiri. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim. Di kani ʒiri n-nyɛli, o ni nyɛ kpee. Paɣatali m-mali ya ŋɔ maa. So kpi yi kani. Wula ka nir ku yɛn kpi ka lan yina nti lan bɔbiri niriba? Amiliya amiliya n karima bahina yiŋ maa. Amiliya ŋuni. Kuli amiliya wa dɔn ba maa. Hi? A ŋmari ʒiri pam. Oi. Bee shintɔri n doya maa. Ayowa mi di dirila nyɛvuli ŋmaai lala. Ma kpi. Naa tɛhiri saa mibu nyin tɛhimi sanzali. Zɔpaɣa kpi, zɔpaɣa kpi, amiliya bili kpi, som Naawuni ku lan pa, Naawuni zuɣu a shiri beni, eeh a beni, a shiri beni. M bi yurimi m pirili niŋ ma. Nyamba naanzu dɔɣi kpɛŋ n ku chaŋ chɛ ka bɛ kuma limba nyamba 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 ma ban ʒiya maa. Wummi fa o bayan di nyaŋ yɛtɔɣ shɛli din mali ma yili maa ni maa, e mili, dama n vihigu puuni ni e mili. Bɛ bi yɛla yɛlimaŋli. E mili. Di di nyɛla yɛtɔɣ shɛli di bela di ni, di daa naan ku me. Ka niriba me yili hali ti mali li m-mali di yɛlli kam, ka di ti yɛn nyɛla yili maa bi viɛla. Ma di ŋuna di lan maa m-bi viɛla. Kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala nyɛla tim, kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala nyɛla tim, kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala ʒiri, kana ala nyɛla tim. Ka gaɣala ninsal ku tooi lahi kani ka chɛ o buni. Ninsal ku tooi lahi kani ka chɛ iyali. A ŋmaligi bi ni tooi ka daŋ din yɛn niŋ nimmɔhi ni binshɛɣu falla tabili buni. Kpibisila so n-ku garigi ba. Pakoya bɛ yɛn gbaala wahala niŋbu. Daŋkpamba yi di kpibisi amaana. Daŋkpamba yi di pakoya amaana. Kum nyaaŋa yɛla be, kum nyaaŋa nambɔɣu noli. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila nyɛla tim, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri.